Kalian akhirnya tiba, Tim Truk. Ayo ikut aku. Taman hiburan ini telah lama terbengkalai. Aku ingin merenovasinya. Tim Truk, aku mengandalkan kalian. Tidak masalah, kamu bisa mengandalkan kami. Tim Truk Super, ayo kita mulai bekerja. Aku adalah Derek. Ayo kita rakit akuarium terlebih dulu. Ayo kita amankan penopang terlebih dulu. Bangunan akuarium sudah selesai. Aku adalah Derek. Ayo kita pasang kabin baru untuk biang lala itu. Pasang kabin baru untuk biang lala itu. Yeay, pemasangan biang lala sudah selesai. Aku adalah Derek, dan aku juga bertugas memperbaiki kereta luncur. Ayo kita rakit jalurnya terlebih dulu. Pemasangan jalur kereta luncur telah selesai. Aku adalah bulldozer. Izinkan aku membersihkan tanah sebelum memompa istana. Aku adalah mesin penebar rumput. Aku ahli dalam meletakkan rumput. Berikutnya, ayo kita pompa istana. Usap ke atas untuk menghubungkan pompa dengan istana. Ketuk tombol untuk memompa istana. Istana goyang sudah siap. Yeay, konstruksi taman hiburan telah selesai. Aku cukup puas dengan taman bermain yang telah direnovasi. Terima kasih banyak. Kalian akhirnya tiba, Tim Truk. Ayo ikut aku. Taman hiburan ini telah lama